Árið 2016 verða liðin 30 ár frá því að Ísland sendi fyrst lag í Eurovision keppnina. Í heimildaþáttunum Árið er, söngvakeppnin í 30 ár, farið yfir 30 áratuga sögu Íslands í Eurovision. Ég var óvanaður með klæðnaðinn, mér fannst hann púkalegur. Það brægileg þjóðarógjafa ef við innum sigur í þessar keppni. Pop fyrir miðaldra fólk sem að þarna verið að flytja hendi. Árið er, söngvakeppnin í 30 ár í tali, tónum og myndum, annan í jólum, klukkan 20.15 á RÚV.